Hati-hati aja dan lu terus saling setia nih. Iya, Cing. Insya Allah bakal hati-hati, tenang aja pokoknya. Makasih nih ya udah merhatiin Ayu sama Andre. Iya. Ini lama banget ya, anak. Lip! Ayo, udah jangan lama-lama. Iya, Mak. Miss Alip biola. Gitar. Iya. Iya deh, Cing jalan dulu ya. Beneran nih kagak minum dulu? Kagak usah. Tawa mulu. Iya. Dapat arisan. Iya. Bagaimana betah di rumah baru? Ya, lumayan, Bah. Tapi tidurnya sempit. Satu kasur berdua sama Babe. Anak saya emang begitu, tukang bercanda. Ini yang namanya dinamika hidup. Ya, udah. Pokoknya yang sabar, yang kuat. Iya. Abah selalu doakan. Semoga semua keluarga di sini melewati masa-masa sulit dengan tenang, aman, damai. Ya, kan ada 4 prinsip nih yang mesti kita pegang. Rezeki jangan ditolak, amanat harus disampaikan, rahasia jangan dibuka, tonga honta nu teka honta. Jangan menggapai yang tak tergapai. Lu tuh emang sohib yang paling baik. Tapi kalau bisa sih, Pul, biar Ayu lulus kuliah dulu ya. Ya, atur aja. Tapi memang kalau Ayu misalnya udah resmi sama Andre, bisa diboyong ke rumah saya. Ya udah, saya pamit ya. Iya, gue juga bareng aja. Mau keluar, mau ngurus urusan yang tertunda tadi di depan. Iya. Jay, antar papa Jay. Oke, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya Allah, Ayu. Maaf, Incing belum sempet main ke sono, ke rumah baru lo. Iya. Orang mulu sama Bang Karmun. Itu ngomong-ngomong, nyak lo ngapain pulang kampung? Apa ada yang sakit apa ya? Kagak, Cing. Kagak sakit. Nyak cuma lagi pengen nenangin diri aja. Alhamdulillah deh. Oh iya, Cing. Iya, ngapain? Boleh nggak kalau Ayu ngajak Alif buat nyanyi di rumah tantenya Rosa? Lip, lu diajakin ngiringin nyanyi sama Kayu, mau? Mau banget. Ya udah sama ganti baju deh. Yuk, ini pesen Cing lu mesti hati-hati deh. Hati-hati kenapa? Ya kagak apa-apa sih. Cuma ya hubungan lu sama Andre hati-hati aja. Dan lu terus saling setia nih. Iya, Cing. Insya Allah bakal hati-hati, tenang aja pokoknya. Makasih nih ya udah merhatiin Ayu sama Andre. Iya. Ini lama banget ya, anak. Lip! Ayo, udah jangan lama-lama. Iya, Mak. Miss Alip biola. Gitar. Iya. Iya deh, Cing jalan dulu ya. Beneran nih kagak minum dulu? Kagak usah. Tawa mulu. Iya. Dapat arisan. Iya. Hati-hati ya. Assalamualaikum. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Somat, somat. Lucu, lucu, lucu. Semenjak si Papa nempatin gue di kantor ini, gue jadi jarang ketemu si Ayu nih. Gue kangen yuk sama lu yuk. Gue harus ketemu Ayu sekarang juga. Harus. Tuh. Tapi kata si Radit, Ayu nggak pernah kelihatan di kampus. Kemana ya dia? Oke. Gue bakalan telepon dia. Ros, Kenapa? ini ada yang nelfon, bentar ya. Masuk duluan aja. Ya udah. Oma, kenalin ini Alif. Private number. Udah biasa-biasanya nih nelfon gue. Siapa ya? Halo? Siapa ya ini? Ini gue, Mandala, calon suami lo. Oh, lo. Kenapa? Yuk, gue gak suka basa-basi. Jadi gue pengen ketemu lu sekarang juga. Enak aja lu main ketemu-temu. Gak bisa lah. Kalau lu gak bisa, lu lihat yuk. Video bokap lu tercinta ini bakalan gue tinggal klik satu kali. Dan satu anak kampus semuanya bakalan tahu. Gue semua bakalan tahu yuk. Ya tapi gue nggak bisa sekarang, gue bisanya besok. Besok? Oh, yuk dengerin gua. Waktu lu hanya 2 jam dari sekarang. Atau lu tahu sendiri akibatnya. Halo? Halo? Mandala? Halo, Mandala? Halo? Ih, resek banget nih orang main tutup-tutup telepon aja. Lo nggak apa-apa? Enggak apa-apa. Jadi masuk yuk. Taruh nyanyi ya, biar semua orang terhibur. Lah kan gue diundang sini nyanyi, bukan melenong. Iya. Tanahnya strategis kan? Sesuai dengan keinginan ibu yang lama. Iya Bang Somad, saya kayaknya cocok dengan tanah yang Bang Somad tawarin ini. Tapi kira-kira harganya bisa turun nggak Bang? Waduh, kalau soal harga mah ibu nego langsung deh sama yang punya. Oh, gitu Bang. Oh, iya. Pasti cocok kan Bu? Iya udah cocok saya Bang. Iya. Gua lihat lu cocok-cocok lu. Apaan ini? Apaan ini? Sekarang ente berdua pergi. Bang? Pergi dari sini. Saya ini disuruh ngelakuin tanah ini sama Bu Sila. Kagak boleh. Ini bukan tanahnya Sila sendiri. Ini tanah keluarga. Lu tahu kagak? Bu Sila bilang ini tanah dia. Sekarang Babe mendingan pergi. Bu, pergi dari sini. Bang Somad gimana sih? Tanah sengketa masa ditawar-tawarin ke saya? Bu, jadi Bu. Enggak. Sayang lu berdua lo. Kalau gue sendiri kenapa emang? Ya nggak apa-apa. Kenapa, Be? Nggak, emang bukan rezeki kita kali Jai. Sabar Be. Allah pengen lihat ikhtiar kita, ntar juga diganti ya. Ya udah, kalau gitu kita cari yang obekan yang lain deh. Yaudah. Yaudah. Pergi lo. Iya. Aku sama dia, Be. Berdua kita berdua. Lu berani sama gue? Ya, hilang kagak, Bang. Ini hidup, hidup. Enggak. Datangin lo. Ya. Lu lagi sok aku lagi aja. Hidupin motornya, hidupan. Iya. Ya udah dorong aja, dorong. Iya, Bang. Kita dorong ini, galak banget. Lu. Peralatan buat ngerjain si Andre udah siap nih. Sekarang tinggal cari nih. Mana motornya Andre? Aduh, yang mana? Masa gue mesti telepon bos ganteng sih? Ya, bisa dibilang gue kakak profesional deh ntar. Tuh, gue cari aja deh. Mana nih? Aduh. Hah. Ini nih kali ini. Ah, cobain dulu dah. Pak Sabang. Enggak ngapa-ngapain, Pak, lagi ada urusan aja. Sekarang ikut ke pos. Ngapain ikut ke pos? Ayo pokoknya ikut. Tunggu dulu, Pak, tunggu dulu. Tunggu dulu, Pak. Ada apa nih? Saya nggak salah, Pak, jangan, Pak. Mana ada maling aku. Ayo ikut. Tunggu dulu, Pak. Ayo ikut. Tunggu dulu. Dre. Tolong, Dre. Masa main tangkap aja nih satpam, Dre. Bang Karmen, ada apa nih, Bang? Ini, main tangkap aja. Ada apa, Pak? Ini gerak-geriknya mencurigakan. Udah gitu bawa perabotan lagi. Ih, main tuduh aja bapak nih. Andre gini Andre, ceritanya gini nih. Tadi gue dapet orderan ngebengkelin motor temen gue nih Andre. Cuman ya gue lupa motornya yang mana. Terus begitu nomor telepon gue juga lupa lagi. Aduh. Pak Basri, iya. Maaf ya. Ini tetangga saya. Jadi mohon dilepasin dulu. Tuh kan, tetangga Pak. Iya, kalau gitu saya permisi dulu Pak. Iya, makasih. Iya. Andre. Hebat lu sekarang ya. Tuh sapam, nurut sama lu. Hebat. Sejak kapan Bang Karmun bisa ngebengkelin motor ya? Ini pasti alasan dia aja. Kenapa, Andre? Nggak apa-apa, Bang. Kalau gitu saya pamit dulu ya, soalnya saya ada janji sama teman. Iya, Andre, kayaknya gue juga kagak jadi benerin motor teman gue dah. Nah, mendingan gue pulang aja, tapi Encang lagi nggak punya ongkos untuk pulang nih, Andre. Ini Cang, buat pegangan aja ya. Makasih banyak, Andre ya. Iya, sama-sama. Duluan ya, Cang. Yuk, hati-hati, Andre. Ya. Oh, sekarang Andre naik mobil. Ah, pantes aja gue cariin motornya kagak ada. Tapi baguslah. Jadi gue lebih gampang nih buat ngerjain dia. Lihat aja nanti, Andre. Lumayan.